Ac eto wneud my fi rhif dau. Paid angorfodi ymeleithu er bwy o'n ei cyn dod i'r fan hyn. Gad i'r cyfrinachaidd i flannu'r tu hwnt i'r cymyla gwyn. A gad i ni yfed un arall, un sydyn cyn i'r bar gau. Wedyn gad i ni ddawnsio'n feddw ar y sgwâr tan hanner di dau. A paid a phoeni yn bwy ydwi. Paid a phoeni yn bwy dwi'n bod. A mod i'n gwybod yn bendant cariad, yn gwybod pwy dwi eisiau bod.